Haaland. ¿Tú ya hay el podio? Ahí, llego y me dice, tienes que buscar las de tu peso. Digo, que yo las tengo que buscar. Y dice, sí, fíjate los huevos, ¿eh? Consegue ver o tempo do Sebastião. Não, porque o último não me mareia da categoria já, eh? Tenho aí, a ver se isso ventila. Tu vai luchar na absoluta? Sim, por que não? Não se seca, isso está empapado. Mas se quitamos um momento, vamos, está bem. Será uma foto, será que era uma foto, vamos. Aqui, bueno, coño. Para mostrar tú, bueno, ven conmigo. A ver, no me gusta hacer mejor que eso. Ganhando, capaz de ia perder se tivesse mais 5 segundos de luta.